sa to ma hla ka. John, second song kha cu nang na si la maw? Country si la. Dai pah cang hna usih law ti. Dai pah cang hna usih law tu cu Bawipa bia hram kan thawk cang hna lai. Inn leng ah ummi zaangfah tein inn chungah von kan luh piang cang u. Tuzing, tuchun, amah thawhṭhan ni, amah ni sunglawi ni ah ZBC member vialte amah biak awkah hika hmun ah thlichia lak le khuasik lak le ruahsul lak ah tuchun ah hika hmun rak rami nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa a kawlmi hna Bawipa nih an duhnak a theihpiak tawn hna i a pek tawn hna. Cu lawng si lo, online in a zohtu si loin a rak i pummi, a zoh in na zoh sual ahcun thlacam lio ah thlacam lo a foite. Thawngṭha ngaih lio ah thangṭhat lio ah i pumh lo a foite. Cucaah cun a pumh bak in online in a rak i pummi zong Bawipa nih nan thinlung Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. I tuchun hi kan chan hman hnga dingmi kha aa thlengmi tete um i mah cucu kan vun remh ta hna lai. November thla a chuakmi le a ṭhi-ummi ca khan thla a camtu ah Reverend Dr. Peter Darkham a si lai. Cun Zapi hla donghnak le zapi hla 457 kha si loin 421 kha a si lai. Cun thluachuah peknak si lai i Reverend Ṭha Bik Lian kha si loin Reverend Dr. Thla Or a si te lai kha kha mah te ning te khan can hman khawh kan rak i zuam te hna lai. Pathian bia ka rel hlan te ah kan dihlak tein Pathian bia ṭihzahnak ah dir ta hna u sih. Ka rel hnga dingmi cu Sam number 142 pakhatnak in palinak tiang. Bawmnak hmuh duh ah Bawipa cu ka auh i amah cu ka nawl. Ka harnak vialte kha amah ka chimh dih i ka retheihnak vialte kha ka hngalhter. Ka thlarau kha ka chungah bat tikah zeidah ka tuah awk a si kha nangmah nih na hngalh. Kalnak lam ah khan ka ral nih rap an chiah hnawh. Ka pawngah khan ka zoh tikah a ka bawmtu ding ahohmanh ka hmu hna lo. A bia thluachuah petu kan Pathian thangṭha ko seh. Kan dihlak in Hallelujah voi thum tein Bawipa sunparnak kan pek hna lai i na lung chung tein thla rak cam ve law keimah nih a donghnak ka tuah te lai. Bawipa sinah kan thinlung Bawipa sinah chanh in Hallelujah voi thum in Bawipa sunparnak kan pek hna lai i cun thlacamnak kan thawk hna lai. Hallelujah! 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 Amen. Hallelujah. Hosanna, Hosanna ka pa. Tuchun Bawipa na hmai ka ra in Bawipa na ke hram a chuakmi hna hi nangmah aw thei awk ah kan ra i nangmah hi tawn awk ah kan ra cang. Na aw rak kan theiter law Bawipa nangmah nih bia rak kan ruah ko sawh tiah na sinah thla kan cam. A cheukhat cu Bawipa na sinah rat a duh i a ra kho lomi kan unau nu le pa cheukhat an um lai. An zawtfahnak an dam lonak ah Bawipa nangmah nih damnak pe ko sawh hna. Bawipa nih thlawpnak ah sizung an umnak ah le inn i an umnak zongah nangmah nih Bawipa damnak pe hna law ṭhawnnak pe ko sawh hna ti an cah thla kan cam. Cu lawng si lo online in nangmah sinah rak i pummi nangmah an thangṭhattu fanu fapa sinah na thluachuah tlung ko seh. Hi ka hmun ah Bawipa kan rat tikah hin Bawipa kan thilrit Bawipa kan zawtnak kan dam lonak aa dang cio ko lai. Bawipa nangmah nih cun kan herh ning cio in Bawipa damter na kan duh. Bawipa tu chun ah hin nangmah he kan i ton khawh nak hnga ding ca Thlarau Thianghlim nangmah kan in sawm. Kan chan hman hnga dingmi vialte zongah hin nangmah na kan telpi lo ahcun minung Bawipa ruahnak le minung Bawipa Bawipa caan hmanmi sawsawh si loin nangmah nih na umpimi, nangmah nih na hruaimi Bawipa Khrihfabu kan si ṭhan nakhnga ding caah Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Tuchun ah Bawipa kan sinah na um caah kan hna ngam. Kan can hman hnga dingmi vialte na kut sung kan in chanh. Cu bia vialte cu kan Bawipa Jesuh min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Ka dir ti lai lo i mah tining te khan hman kan i zuam hna lai i kan can hman hnga ding vialte Bawipa sunparnak ca kan dihlak lungtho thanuam tein Bawipa thangṭhat hna u sih. Happy late Thanksgiving. A hmasa bik ah Thanksgiving zan zong dam le lawm tein a kan phantertu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni rami nan i dawh tuk. Thanksgiving ah ruah tampi nan eng ti si ko he. Bawipa ṭha. Tucu kan zapi tein kan Bawipa sakṭi ding kan sawm hna. Zeihmanh lomi zong kan dir, nangmah bantuk chin a um lo. Bawipa ngan deuh, Bawipa ṭhawng deuh, Bawipa na sang ko zeizong nakin damtertu na si, khuaruahhar ṭhawngmi kan Bawi. Bawipa, Bawipa ngan deuh, Bawipa ṭhawng deuh, Bawipa na sang ko zeizong nakin damtertu na si, khuaruahhar ṭhawngmi kan Bawi. Bawipa. Kan ca Bawipa um cun ho nih na kan nawrter lai? Bawipa kan sinah um cun zeidah kan ral cang lai? Kan ca Bawipa um cun ho nih na kan nawrter lai? Bawipa kan sinah um cun zeidah kan ral cang lai? Bawipa ngan deuh, Bawipa ṭhawng deuh, Bawipa na sang ve ko zeizong nakin damtertu na si, khuaruahhar ṭhawngmi kan Bawi. Bawipa, Bawipa ngan deuh, Bawipa ṭhawng deuh, Bawipa na sang ve ko zeizong nakin damtertu na si, khuaruahhar ṭhawngmi kan Bawi. Bawipa. A donghnak ah zeitluk in dah na lianngan ko sak. Sualnak kha a phur i sualnak chungin tuahnak a thi. Na khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Na khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak inn ah zumh a ka ti lai. Khi tikah hmai ah kun in ka biak lai. Pathian a lian kan ka chim lai. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tu chun hi bantukin amah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um chin ko seh. Ni khuachia lakah cun Retheih thabat lakah ka ti lai ka ti i ka ṭhulh ṭhan. Khrihfabu chungtel hna nih cun chungtel lawng si loin hmunkip kakip ah a ummi zumtu vialte nih hin a bikin kannih Protestant pawl nih hin kan i ngeih bikmi ni sarih chungah ni khat a si ve i cucu kanmah thazaang in kan phah khawhmi le kanmah fimnak le kan cawnnak in kan phanh khawhmi si loin a dawtnak in a velngeihnak in hi tluk caan ṭha caan sunglawi a kan sersiam piaktu kan Pathian a min thangṭhat in um chin ko seh. Nu le pa u le nau hna, mipum in a rami, online in a rami vialte Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tu zing hi mithar pakhat kan ngei kan sinah a kan pumpi khotu kan fanu pakhat a um i Helen Sui Thluai Lian zaangfahnak tein hung kan dir piak ta law khuaika dah a ṭhut? Oh, khi ka le khi. Dir rih ko ka fa. Ani khi Kawlram in student visa in siangkai rami si Sangweiling nu i a ṭa fa si ti ka chim ta ka duh i Seattle in a ra. Khi lam hla taktak mi Seattle in a ra i kan i lawm ka fa Bawipa nih thluachuah in pe ko seh na ṭhu kho cang. Kan kut beng piak tau seh kan i lawm. Tuzing hi ka tuak i khat le khat le kha ka huai lengmang i khua hna program an ngei sual maw, khua hna civui hna um sual maw, Christmas a cu hna um sual maw ti ka tuak i khuai ka hmanh ka hmu lo. Sihmanhsehlaw kan ṭhutden khi a lawng tuk huai i Covid le si huai lo. Cucu sihernak bia tam deuh kan thanh poah hin kan tlawm deuh rua tiah ka ruah i sihernak chim ti lo hi ṭha rua lai tiah ka ruah. Zeikhom siseh law tuchun caan ah hin hi vialte chungtel Khrihfabu zumtu vialte hna nih nihin thengte ah thlathiang in thlacamnak in chawva in Pathian bia in thlarau thazaang thar lak dingah Kan rat tikah kan pekchanhmi vialte hi pumpak cio Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thawngthanhnak lei ah kan kal colh ko hna lai. Pakhatnak bik ah nan theih cang bantukin nihin zanlei pum dih le cangka in hika biakinn chungah hin Chakhongsi meeting um lai tite kha Chakhongsi member vialte nan theih dih cang ko lai mi cungah khan theihter ṭhannak tuah ta kan duh. Cun pum dih in hall lei ah khin nan pawṭam lai caah khan chuncaw ei ṭinak zong kha kan nei ṭi te hna lai ti zong kha sawm chih kan in duhmi hna si. Cukhawh cun nizan tini lei ah kan chungtel simi Pi Nomi hringtu a pa nih a kan liamtaknak he pehtlai in nizan ah ṭhutpinak he Christmas an kan ṭampiak cang. Pulpit zong dawh tak in an kan ṭampiak. A kan ṭampiaktu kan mino hna nan dihlak cungah kan i lawm. Biakinn dawh ngai le lungthanuam ngai tein Christmas thlarau Christmas thinlung vun langhter ṭhan ding in thaizing bantukin nan kan hliphlauter caah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in tu nihin pulpit ah pangpar dawh tak in a kan ṭampiakmi hi nan hmu lai. A kan ṭampiaktu cungah lawmhnak tampi kan ngei. Hi pangpar hi Pu Mang Lian Ukte nupa nih an fapa Emilia Sui Iang Ṭial chuahcam tuak lawmhnak ding caah an hlutmi si. Bawipa nih nun khuasaunak le damnak pe chin ko seh. Hlutu chungkhar cungah kan i lawm. A dangdang zong nan chuahcam tuak si pak ah nan fale chuahcam tuak si zongah cun nan i ṭhitumnak chuahcam tuak si zongah hlut khawh cio peng si lai. Nan hlut duh ahcun 150 si lai ti zong kha vun than ṭhan le nawl ta ka vun duhmi si. Khrihfabu kum a dih deng cang caah khan audit lei hi a nai ngai cang i board le ministry i phaisa tlaitu vialte kha December ni 14 in ni 16 karlak khi audit luh ding si. Cucaah cun audit a lut hnga dingmi auditor vialte si hna u, audit hnga dingmi treasurer vialte si hna u, timcia tein khi ni 14 December le ni 16 karlak khi 14 15 16 hi chungah khin nan i manh caan te ah khan auditor pawl he nan i chawn lai i timhtuahnak rak ngei ding in atu tein sawm cia le than cia kan in duhmi hna a si. Cun vun nawl ṭhan kan duhmi tu cu than ah ṭha ko lai tiah ka ruah i nan theih bantukin Hriphi biakinn hi tu hi Laitlang lei ah Hriphi khua khan biakinn an sa cuahmah i caan a chiat caah khan an i timhtuah bantukin an tei lo. Kanmah Khrihfabu zong nih zeimawzat lim bak hna seh tiah rak zuan hnawn si natein caan a chiat tuk tikah tlunkalnak transportation zong kha a chiat tuk tikah thil man a kai tuk cang i an lim kho ti lo. Cucaah cun tu hi fund kawl ding in fundraising committee an um ṭhan i Khrihfabu chungah hin committee nih an in kal hnawh te hna lai i cabawm zong maw zeimaw an in phot hna lai i an in chonkhen te hna lai. Khakha tikah khan biakinn saknak ding caah khan tei rak ma hram u ti zong kha pulpit zong in vun nolh ṭhan le than ṭhan kan duhmi si. Ka dih bakin dekhon lei nih an rak pe ve te lai. Dekhon lei thawngthanh ding in boyfriend in kan nawl hna i cu hlan te ah CE lei in thanh ding pakhat ummi kan hnulei kan thanh cangmi si. Innleng ah CE nai le Baibal zuamnak December ni kua 2023 a caan suimilam panga timi te kha vun update ṭhan kan duh i a pakhatnak i Baibal ca 27 cang 27 an ṭialmi chungah khan cheukhat nih a 27 ning te khan zadi i kha chungah khan pahra hal a si lai ti bantukin a ruatmi zong kha um si i nulepa hna nan fale ca nan chiapi tik hna ah 27 chungah khan an duh bikmi pahra an za ahcun za ko. An duh bikmi pahra kha an za lai i pahra kha tling tein an chim khawh si ahcun a ngah lai ti kha tu nihin ah hin vun than ṭhan kan duhmi si. Cheukhat cu 27 ning tein za dih i kha chungah khan duhmi paoh hal kha a si lai ti a ruatmi zong kha kan um caah khan tu kha vun fianter ṭhan kan duh. Cun page pahnihnak lei ah quiz zuamnak ah khan Adam le Evi, Noah ti bantukin toinak tete an ṭialmi kha Adam le Evi cu khoika dah an um ti bantuk kha biahalnak in tuah a si te lai i khakha practice vun tuahpi cio te hna u law timi kha si ṭhan. A part two ah khan a cung te ah khan Baibal cacang chungin biafang hna hal a si lai, cauk min dal le cacang zong hal a si lai ti si. Ka chungah khan Baibal cang pahlei li an ṭial. Mah vialte zong kha cinhpi ding si lai i December ni riat zanlei suimilam panga ah khan kha aa zuam hnga dingmi vialte kha rehearsal biakinn ah um te lai. Kha rehearsal si lai i thla ni kua tu ah khan zuamnak taktak si te lai ti zong kha si lei thawng kan thanmi si. Nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Dekhon nih an pe lai. Si nihin chun zong caan sunglawi caan duhnung kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Si caan nan van kan pek ve ca kan i lawm. Kannih hi zeidang si loin Christmas a nai tuk cang i tuzing hna cu kei cu ka thinphang pah ka tha hna ther zeicah cu ka thinlung khi ai hliphlau ngai. Inn leng kan van luh khan ka hi kan van zoh chih tu hi nan lungthin ai hliphlau ngai cio lai ti ka ruah. E kei kei ka thawng thanh ding cu Christmas kong sa lai. Christmas kong kha kan hnu zarh ah khan ai pum lomi nan um sual ah vai ah main ministry nih khan ram kan vai lai i Suzuki in Christmas kan tuah lai ti thawng rak kan thanh. Kan i lawm taktak upatnak kan pek hna an cung kan i lawm tuk timi kha hmasa bik ah chim ka duh. E pahnihnak ah kha Suzuki sa kha Christmas an tuah te lai i a hramthawk ah ni le caan kan van thanh hmasat lai. Kan Christmas hi nikhat ni a ciah caah ni 25 Pumhnak caan hi 11 kan i pumh tawnmi hi 12 ah kan i pum te lai. Mah kha te kha kan chim cia hna. Cun ani hnu ah kha cu hmaizarh zongah kan thanh ṭhan te hna lai. Christmas tiang kan thanh ṭhan lengmang te ko lai. Zarh pani chiar paoh rak dir lengmang te ko lai. I atu cu ti ni ka van dir hnawh chan cu Christmas hi nan lawm cio lai ti kan ruah. I Sazuk sa khi kan i lawm tuk ko nain deacon lei kanmah cooking committee lei nih khan sazuk sa lawng he ei lomi hna an um sual ah cun Christmas ni ni sunglawi ah hin vai thawhbur ti lo mu thawhbur si lai lo mu lawm thawh he lungthin a lungthin ai lawmmi Jesuh chuahcem tuak ah a lungthin ai lawmmi an um ṭheo lai ti ruahnak kan nei. Vok in ma mehe in ma si ah hi bai sianmi tete paoh khan lawmthawh he an duh cio lai ti kan ruah caah kha chung khan nan sian tawk tete zong kha ka hin upa Laithang le upa Lalrosang sinah khin nan thawh khawhmi um si ahcun ka te zong khan pekchanh khawh si lai. Mah hna pahnih nan pek sin nan pek khawh lo hmanh ah kanmah dikhon upa pakhat paoh sin na pek khawh si ko timi zong kha kan van chim duh hna. Hi bantuk ah khan zeitik hmanh ah thawhbur ka ti lo kha mu lawm thawh si kha mu mah kha zeitik hmanh ah philh lo tein lawm thawh nan i lawmhnak te kha ma cun thawh lo zong ah ko a ruang cu mah kha kan duhmi cu sazuk sa lawng kha ei awk ṭhat lai lo caah ngakchia tete zong hi sazuk sa ei lomi tampi an um lai. Ma cun khohsuai te hna zong cawk hau lai facang zei paoh kha herhmi si caah tete kha nan sian tawk tete kha hmai zerh khin cun nan i ken khawh si lo nan i ken cio ti ko ti zong kan chim chih duh hna. Cun kum hlun zong kan i donpiak hna lai, ei le din in kan i donpiak hna lai, kum thar zong kha kan pe ṭhiam lai, kan tuah ṭhan lai. Kha zong kha ani hnu ah kan van thanh ṭhan te hna lai. Zei ti si ma kha vialte lawng kha sarih selaw hmaizarh zong ka rak tho ka rak tho ṭhan te lai timi zong kan chim duh hna. Inn nan zate cungah kai lawm Bawipa thluachuah pi hna seh. Sile zakin ti hna lai. A kan khamtu a kan dawtnak khuaruahhar nak ngaingai a si ko. Van in lei ah a rung ṭum kha kannih kha kan dawt caah si a si. Kannih kha kan dawt caah si. A si, a si kan caah, a si ko kan caah, kan Bawi a rung ṭum i zaangfahnak um lo in vailam tahnak cungah an thah. A thi chuahnak le a innak, thihnak vialte a fak bik a in. Khua zeital ah an chim cang maw? Sifah le rethei a huahnak kha na kha, sifah le rethei a huahnak kha. A si, a si kan caah, a Asiahcun atu cu November thla chung a chuakmi le aa ṭhi-ummi vialte caah thlacamnak kan hun ngei ta lai i a hmasa bik ah zaangfahnak tein November thla chungah a chuakmi vialte nan umnak cio te khan kan dirpiak ta u tiah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan i lawm. Happy birthday kan i sak piak rih hna lo ca kan ngaithiam ko law. Nanmah inn te nan sak cio mi te kha kan i rin ko lai mu. Uh, sile sia cun uh, November thla chungah aa ṭhi ummi vialte zong kan dir piak rih u tiah kan sawm hna. Kan i lawm. Siahcun Baibal ca ka hun rel ta lai. A sermi thil vialte an nunnak a uktu cu Pathian a si i minung thaw cu a kut chungah a um. Minung thaw cu a kut chungah a um. Kan chuah ni thla a kan phaktertu kan i ṭhitumnak phakter dingah kan thaw a domhtlaihtu cu amah a si i amah kut ah a um ti hi tuzing caan ah kan unau vialte nan nunnak in a lang. Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i Bawipa nan Pathian lei ahcun nan lung dihlak le nan ruahnak dihlak in nan i mer paohpaoh ahcun an rumter hna lai. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat in um ko seh. Kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan sualpalnak kan derthawmnak rel cawk lo na kan ngaihthiam i kan phu kan tawk lo in na kan cawi i thluachuah na kan pek i kan nunnak ah thil ṭha in na khahter caah na min thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian Bawipa, Na hmai ah dirmi na fanu na fapa vialte an chuah ni thla an phak ṭhan khawh nakhnga an i ṭhitumnak ni le caan te an phak ṭhan khawh nakhnga ding caah anmah fimnak, anmah thiamnak, anmah thazaang an ngeichia chawva le an cawnnak nih zeihmanh a ṭhahnem lo i a bawm kho hna lo. Nangmah thawngin a si ti hi kan i fiang i Cathiang nih sermi thil vialte nunnak a uktu cu Pathian a si a ti i minung kan thaw a ngeitu cu amah a si a ti i hi bantukin kan i ṭhitumnak ni kan chuah ni thla kan phak ṭhan khawh nakhnga ding caah kan thaw a kan domhtlaih i Tuzing na tlang thiang ah nangmah thangṭhat khawh ṭhannak ding ca i caan ṭha na kan pek hi a sunglawi tuk hringhran. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. November thla chungah a chuakmi na fanu na fapa vialte an nunnak ah na thluachuahnak tlunter hram ko. Bawipa nangmah nih an nunnak ah kum khat na chap chih hna, na thluachuahnak a lianngan tuk hringhran. Bawipa, kan thaw hi kanmah kut ah um lo, nangmah, nangmah thawngin a si. An chuah ni thla an phak ṭhan ah hin nangmah sinah lawmnak bia an chim i lunglawmnak raithawinak an in pekmi hi kan cohlan piak law tuchun caan zong ah Khrihfabu nih na ke hram ah kan ra i kan unau hna a chuah ni thla chuah camtuak a phan ṭhanmi vialte nunnak in Bawipa na biatak na phuang i na fale cio nih an kum a upat i an ni thla zong a upa chin lengmang bantukin an ruahnak le an nunnak zong nangmah he aa naih chin thluahmah mi an si i an tonmi thil kip ah nangmah sinah lunglawmhnak raithawinak petu le Nangmah an hlamtu an si khawh nakhnga maw kan Pathian Bawipa an chuah ni thla chuahcam tuak an phan paoh ah hin Na dawtnak hi thuk chinchin in a ruat i Bawipa na thluachuah a rel chin lengmangmi a ser hna law kan Pathian Bawipa tuchun in a sermi ni sunglawi an ca i ngeihchia chawva le fimthiamnak le thazaang le cawnnak in cawk khawh le thlen khawh a si lomi ni le caan ni le khua kum le khua na sersiam piak mi hna thawngin kan Pathian na biatak chungah thuk chinchin in an pialnak a si. Bawipa nangmah an i hlam chinchin ak ser law Bawipa kum thar chung an luh bantukin kan Pathian Bawipa anmah nangmah nih na pekmi hna na thluachuah an chuah camtuak in kum thar chung an hung luh bantukin thluachuahnak chungah an lut i kan Pathian nih biatak chungah luhter hram ko hna tiah kan in sawm. Cu ve bantukin kan Pathian Bawipa November thla chungah aa ṭhi-ummi vialte hna zong nih an i ṭhitumnak ni thla an phanh ṭhan tikah Bawipa an rak i ṭhitumnak ni te kha zeitik hmanh an philh lai lo i Bawipa na thluachuah an rel hrimhrim lai tiah kan zumh. Bawipa nangmah nih na peh tawn hna i samhri na si hna i kum nga chung maw kum hra chung maw kum 20 chung maw 30 chung maw kan Pathian Bawipa an rak palnak kum vialte ah na thluachuah a rel zia a thiam tu an si. Kan Pathian Bawipa a luan ciami caan vialte ah nuva karlak ah i siknak le kan Pathian i alnak le i hmuhthiam lonak zong um ai kun. Kan Pathian Bawipa tu chun i na ke hram ah kan rat ni in tuchun i Bawipa an i ṭhitumnak anniversary an phan ṭhan tiang ahhin pakhat le pakhat karlak ah an i dawtnak hri a feh chin chinnak a si i kan Pathian Bawipa nangmah an i thei chin chinnak a si khawh nakhnga na thluachuahnak hi an hmurka in an nunnak in a rel zia an thiam i kum thar chung an luh ṭhan bantukin an chungkhar ah an i ṭhitumnak ah kan Pathian thluachuahnak chung an lut i Bawipa kan Pathian an i dawt chinchinnak le an i ngaihthiamnak le an i theihthiam chinchinnak a si i an chungkhar ning pi in na biatak ram chungah lupi hna law nangmah sunparnak ca hmang hram ko hna tiah kan i sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun caan ah na thluachuahnak a lian ngan tuk hringhran. Bawipa a chuahcam tuak a phanmi vialte hna le aa ṭhi-ummi vialte an i ṭhitumnak ni thla an phan ṭhannak ni hin nangmah sunparnak langter chinchin sehlaw kan Pathian Bawipa nangmah thangṭhat hi a rawl thaw bik ah an i ser chinchin khawh nakhnga lam hruai hna law Bawipa thluachuahnak ram chungah hin kan Pathian nangmah lupi hram ko hna. An nunnak Bawipa kan Pathian nangmah kut ah kan in pek. Bawipa kan Pathian, damlonak zawtfahnak, cumpi tlangrai phun zakip chung le accident phun zakip chung in luater hna law Bawipa hmai kum zongah an i ṭhitumnak ni thla an phan ṭhan i an chuahcam tuak zong an lawmh ṭhan i cu ti cun Bawipa hi vawlei cungah kum saupi an nun pe hram ko hna tiah kan i sawm. A tangmi an nunnak an caan vialte in nangmah sunparnak langhtertu ah hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu kho cang. Mai pase. Hallelujah. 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 Zai cho masai ka te adon kha ta langam hrui ka po ka ka sing so le ta na ming rei thai ong ko se. Na so tai le zong ko pe ko po an hem ma chang pa ta za khi chung ka tlong ka lai na po le ta na thla chuan kha ta lang hem hrui ong khui chu cha ka ka kha zing hring ka po to ning ning sung tai a chang po zong le ta ka kha zing hring ka po mai bia te na so tai le zong ha po na ma thang cha pa ta ka chu ko pe. Hallelujah ka po ka cha long pa se ka po ka zo ta hin a chi tu se ka po na so tai le ka chu ti zong le ta ka kha zing hring ka po na ma te hre khoi tu khoi na a po nam pe po ka kha zing hring ka po ki hung cho chang se ka po cho ro cho kha chang se ka kha zing hring ka po. Hallelujah ka paw na man sing le ta ka tle ko e ka paw. Ka paw ma cho he ka ka zing ring ka paw na ma tam che blang ko lo ta paw na ma khan ning do ka che se ka ka zing ring ka paw cha long cha chang be ka paw. Hallelujah ka pa cha pei khoi le paw na so te la ka chung zong le ta na thla na kha ta lang he nam hrui nam khui te ka ka zing ring ka paw. Na ba do na he ka ka zing ring ka paw tha paw ta an hip che tu le ka ka zing ring ka paw na ba do na he ka ka zing ring ka paw na so te le chung kho kha pung pa ta ka paw cho ching a rai paw na so te le ka jang te ka ka zing ring ka paw re khoi to khoi na nam pe paw chang paw jang he ka ka zing ring ka paw na man thla chua chang ta ta ka ka zing ring ka paw a pei khoi lang le pa ka chung zong le ta ka ka zing ring ka paw tha paw tan thla chok na kha ta ka paw na za phong ko ro paw ta thiang thla chu ma chu song na ka he lang chai zong le ta ka ka zing ring ka paw pe khoi na thinglung le ka paw pe du na thinglung a ni paw chung kho kha pong pa che ta zum ma ko. Hallelujah ka paw, hallelujah ka paw, ka cha long se, ka paw ka cho ta hina chi se. Hallelujah ka ka zing ring ka paw, ka cho ka ring nan ki chung pa le ka chia. Thin sang chai te a matlang tu Jesu na mi pakhe pai chai te long long na kha thlo ka chang kai paw ka ka zing. Amen. Vanmi hawi zong ka thiam ko hnga, phungchim ka thiam ko hnga, hngalhnak phuntling ka ngei ko hnga, biathu ka thei ko hnga. Tlangchin khawh zumhnak ka ngei hnga, dawtnak ka ngei lo cun darkhuang le sumseh aw thaw men an si. Minung kan i dawtnak hi cu ruahchan ngeimi an si. Ruahchannak a dih tikah cun huatnak an si ṭhan e. Jesuh dawtnak lawng hi dawtnak tlingmi dawtnak an si. Dawtnak nih in khawh lomi a ngei lo. Dawtnak cu cachiat a ruat mi cungah zangfah a ngei. Nahchuah le lungpuannak zeihmanh ah ngei lo. Dawtnak cu a thin tawi lo, amah zawn lawng aa ruat lo. Dawtnak cu palnak kha aa cinken peng lo. Midang cungah sualnak ti vial in a um bal lo caah dawtnak nih in khawh lomi a. ngei lo. Kanan rama mangcha matu Joseph unau rual hna mangcham harnak san chuah tu ah Joseph Bawipa a thi. Harnak petu a unau cu an sual a ngaithiam hna. Dawtnak na in khawh lomi a ngei lo. Dawtnak cu thachia na ruat mi cungah zaangfah a ngei. Na chuah le lungpuannak zeihmanh a ngei lo. Dawtnak cu a thin tawi lo, amah zawn lawng aa ruat lo. Dawtnak cu palnak kha a cingteng peng lo. Midang cungah sualnak ti in a um bal lo caah dawtnak na in khawh lomi a ngei lo. Dawtnak cu thachia na ruat mi cungah zaangfah a ngei. Na chuah le lungpuannak zeihmanh a ngei lo. Dawtnak cu a thin tawi lo, amah zawn lawng aa ruat lo. Dawtnak cu palnak kha a cinkeng peng lo. Midang cungah sualnak thiam in a um bal lo caah dawtnak na in khawh lomi a ngei lo. Dawtnak na in khawh lomi a ngei lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tonnak caan ṭha a kan petu kan Pathian min ṭha si ko seh. Tukum ah hnu bik sermon ka chim ni si lai. Kan tlangtar zumtlak sal si lai. Tuchun ni a donghnak a si lai. Tukum ah tlangtar pathum kan tar. Pakhatnak ah khamnak, pahnihnak ah tehte ṭha, a donghnak ah tuchun ni a si. Dawtmi Khrihfabu hna, khamnak ngeih loin thlarau hmuh khawh a si lo. Thlarau ngei loin Pathian cu tehte ṭha a si kho lo. Tehte ṭha, tehte ṭha loin zumhtak si kho lo. Hi aa ṭhen kho lomi a si. Mah caah cu khamnak hi nangmah le keimah zong khamnak hmuhnak ding caah Pathian nih Fapa ngeihchun cu kan pek i amah thawngin zungzal hremhmun kan luat khawh nakhnga khamnak cu pek kan si. Cu khamnak a comi vialte cu an lawm tuk i anmah nih khamnak an co bantukin mi tampi khamnak an co khawh nakhnga kha tehte an khan cang. Tuchun ah hin ning chungkhar caah tehte ṭha na si maw? Na co cangmi khamnak kong kha zungzal nunnak kong kha na va caah na nupi caah tehte na si maw? U le nau hna, Khamnak, khamnak, khamnak hi hi vawlei cungah Khrih nih ra hnawhchanmi cu zungzal nunnak kan ngeihnak ca a si bantukin cu khamnak mi vialte hna nih khan vawleicung he tiah an vak i zei bantuk hremnak le zei bantuk thahnak tong zongah khan Khrih caah tehte an si. Tehte lawng si lo zumtla tein an nun zong dong ko seh dong ko seh zum ta te nung cucun ni ahin khamnak kan timi le tehte timi le zumtla sinak hi hnu bik ka chim ni si te lai. Hai le caan am ti lai lo. Cucaah Pathian bia cu a nung, a ṭhawng, vainam kam hin a har deuh. Mata Pathian bia nih hin kan nunnak hi a thlen lawnglawng ah hin Khrih caah zumtlak tehte kan si lai i Khrihfabu ca zong kan si lai i miphun ca kan si lai. America ram a rawhnak hrampi tampi um. Cu a rawhnak tampi hna chungin pakhat te phuan ka duhmi cu innchungkhar hi si. Innchungkhar ah dawtnak, Khrih khamhnak, Khrih thawngṭha. Innchungkhar ah hin Khrih thawngṭha um lo tikah cun cu innchungkhar cu zeiti hmanh an dam kho ti lo. An dam lo tikah khan an dam lonak kha community an kalpi, sianginn an kalpi, sizung an kalpi, rianṭuan an kalpi tikah khan damlonak kha virus bantuk a cang. Cucaah cun innchungkhar cu vawlei vanram an timi kha si. Vawlei cungah hin mirum a ṭha ko ee, fim nei ṭha ko ee. Vawlei cungah thengngai tampi nei ṭha ko ee. Sihmanhsehlaw Khrih nei lo ahcun papalong ṭhiamṭhiam si ko. Papalong ṭhiam si ko. Solomon nih phungchimtu ah zeidah chim? Zeizong vialte ka hlat dih, ka hlat dih, ka theih dih fawn, ka ngeih dih fawn ko. Sihmanhsehlaw vanity, vanity, pakpalawng, pakpalawng si ko. Ziah ti, kan nunnak hi damnak um hlah sehlaw na pung kho lai maw? Dam zaw zaw law rian ṭuan kho lai maw? Na ṭuan kho lai maw? Pathian thluachuah hi u le nau hna rel tuah u si law zeitluk in dah khamnak a sunlawi zia hi zeitluk in dah Khrih ca tehte ṭha a sunlawi zia hi zeitluk in dah Khrih ca zumtlak si zia khi na fiang lai. Nun hi a nuam tu na ruah lai. Sihmanhsehlaw khamnak zong a fiang lo. Khrih ca midang pakhat te ta hmanh ah thawngṭha tehte chim bal lo. Zumtlak sinak zong kam langhter lo ahcun na nun cu a har ngaingai ko lai. Na khir ngai lai. Na khir ngai lai. Cucaah cun Biathlam ngan pathum, sorry, ngan pahnih hme pahra ka hmuhmi cu ka cungah zumtla te um ko. Nunnak suluchin kan pek hna lai ti. Ka cungah zumhawktlak te um ko. Nunnak suluchin kan pek hna lai ti. Cu nunnak suluchin chin dingah nifatin tein thla kan camnak si. Nifatin tein Bible kan rel cu si. Zakhat a voi hnih kan pumhnak cu si. Cu suluchin zungzal nunnak hmunah ding caah zei paoh kan i sung. Zei paoh kan i hnek ṭhan. Cu suluchin cu hmun dah ding caah kawltung lei ah a tlimi kan si. Ka dawtmi Khrihfabu hna, lungput ning hi a hman ko si ahcun zeihmanh ti dum lo le cungah hin. Na ruah ning hi Pathian hna tlak ko si ahcun vawlei cu zeihmanh ti dum lo. Ti dum lo. Cucaah tutan Matthai ngam 25 a me 21 23 Luke 19 11 cherchan in tlang kan tami cungah hin zeiruang dah zumtlak si hau timi cu turfawhnak tina ca a si. Turfawhnak a teitu hna hi zumtlak mi an si. Cu zumtlaknak kha thlacamnak in an langhter lengmang. Thlacamnak um loin zeitik hmanh ah tuforhnak te khawh si lo. Tuforh hi ngakchia zong nih an tawn. Upa zong nih kan tawn. Vawlei cungah hin tuforhnak a tam bal lomi cu mihrut lawng si lai. Mihrut lawng si lai. Tuforhnak phun kan tong ko lai. Kan tonmi vialte chungin tuforhnak nih a kan te hnga lo. Zumhtlak nun nei kan timi cu si. Lunau hna, khoika dah tuforhnak a rat lai? Na derthawmnak te a khan ra lai. Khoika dah, khoika dah na derthawm bik? Thlacam ah na derthawm maw? Thlacam lo nakin tuforh na ra lai. Baibal rel ah na sambau maw? Baibal nakin tuforh na ra lai. Oh, pawl nih tuforh kan tong dih. Siangpahrang nih an tawn. Ngakṭah nih an tawn. Mifim nih an tawn. Cathiam nih an tawn. Ziah kan tawn. Satan nih hin Pathian fa kan si ding khi a ṭih tuk i a duh lo te ke. Zeitindah ka thuhrawk khawh hna lai? Zeitindah ka minung si khawh lai? Nifa tein rian ṭuan. Satan hi off nei lo. A poinak cu off nei bak lo. Khrihfabu hna, kan zumhnak nih aa timhmi thlarau khamnak hmuhnak caah harnak tampi in hau ve ko. Ka chim bal cang, thlacam hi a har, a har tuk ko, har tuk ko. Baba re a har maw a har tuk ko. Har hlah sehlaw hopo nih an tuah dih ko lai. Sihmanhsehlaw Luke hlei kan hmuhmi cu harnak tampi chungin a pennak kan lut ee tiah a ti. Cu harnak cu pumsa harnak si kho ko. Sihmanhsehlaw thlacam nun harnak a teimi an si. Baba re nun harnak a teimi an si. Tufawrnak nun a teimi an si. Cucaah ka dawtmi Khrihfabu hna, Matthai 15, Matthai 25, Luke 19 kan chim vialte cu phaisa fangkhat a pek cio ko hna. Zumtla te ummi cu u tuah ser hna, u tuah ser hna. Cucaah hi vawlei cung kan nun chung vialte hin Na fale, na fale hmangin tufawnak na tong lai, na tong lai. Na va na nupi hmangin tufawnak na tong lai. Na hawikom hmangin tufawnak na tong lai. Tufawnak na tonmi kha Bawipa nih an test mi na si. Sui a ṭha ṭha lo timi cu mei in tah seh bantukin zeitluk in dah ka ca zumh tlak timi hi nifatin te a kan ṭhat tongmi si. Baibal rel duh lo, thlacam duh lo he ten tu fawh lai. Nan tong cio ko lai. Innchungkhar thlang cam lai kan ti lai. Cam lo ding he tian tu fawh um ko lai, um hrim lai. Vawlei cungah hin teinak vialte lakah tei nuam bikmi cu tufawnnak tei hi si. Tei si. Cucaah cun nau hna, tuchun ah hin zumtlakmi sinak caah khani kan duh bik i innchungkhar ah zumtlak kan duh i Khrihfabu zong ah zumtlak kan duh i cuticun zumtlak timi zong hi limit um lo. A zungzal zumtlak si ko. Atu te cu zum awk ka tlak lai ti si lo. Joseph cu a ngakchia te thi tiang zum awk tlak ko. Abraham cu a ngakchia te thi tiang zum awk tlak ko. Nungak Esther cu ngaknu ka te thi zum awk tlak ko. Zum awk tlak umnak poah ah hin vawlei hi nuam. Tuchun hi mino tampi nam kan hmuh lai ka lawm taktak si. Mino vialte kan nawl hna. Zum awk tlak um ko u. Suluchin an hmuh te lai. Vawlei cungah minthang hna khi an tlangval lio ah an nungak lio ah zum awk tlak si dih. Commitment nei dih. timi an nei dih. Kan vawlei nih tu hi a herh bikmi cu zumh awk tlak minung an si. Kan chan hi a chia tuk cang. Atu kan chan hi ka zoh tikah hin a chia tuk. Zia a chiat zumtu hna ca caan chia bak kan si. Tuah ding a tam tuk, tuah ding a tam tuk. A tam tuk lawmmam. Mah caah zumtu caah caan chia si tikah hin Dawbi Khrihfabu hna na mawn chim ka duhmi cu zei ruangah dah zumtlak sal si hau turforhnak tenak ca si. A donghnak chim ka duhmi zei ruangah dah zumtlak sal si hau Bawipa lawmter a si. Nawlngaihnak nih Bawipa lawmter i thinlung nuncan ziaza tuahsernak vialte cungah hin zumtlak kan si ko a si ahcun ruahdam khawh lo thluachuah khi a tlung lengmang i thluachuah van nih khi aho ca dah an chiah hna ti ahcun zumtlakmi ca chiah a si. Aho po ca chiah si lo. Zumtlakmi hna laksawng ca hin thluachuah van ni hi chiah a si. Cucu nawlngaihnak in hmuh a si. Ti chim ka duh. Cucaah ka chim peng vawlei cungah hin hlawhtling mi si a ṭha maw a ṭha tuk ko ee. Cathiam a ṭha maw a ṭha tuk ko ee. Rum a ṭha maw a ṭha tuk ko ee. Sihmanhsehlaw a ṭha duhmi cu zumtlak minung hi vawlei cung ṭha bik ko timi kha ka chim pengmi kha si. Kan tawnmi thil le kan hmuhmi thil paohpaoh nih hin fim a kan chim lengmang i keimah keimah hi bia ka hal lengmang. Ka zumhnak hi thlarau a lawmhter maw? Ka zumhnak hi Jesuh Khrih a lawmhter hnga maw ti ka hal peng ka hal peng. Ka thlacamnak hi Bawipa nih a ngai maw? Baibal ka rat tikah hin Bawipa nih bia ka ruah maw? Ti khi ka hal peng. Ku pa de deuh ka tlamtling lo ka hmuh chin lengmang ka hmuh chin lengmang. Ka chamawnak ka hmuh chin lengmang. Cuticun kan hmuhmi le kan tonmi hi fimchimtu a tampi um ve. Kan theihmi hi fimnak caah a si, nunnak caah a si. Kan hmuhmi zong hi nunnak caah kan hman awk si. Tutan khua ka tlawnnak ah ka hmuhmi pakhat ka nun ah ka hriah ngaingai mi cu mi cu March ni 8 1935 kum ah a thimi uico kong a si. Hi tuanbia ka thei bal lo. Mah uico te khi Khuaruahhar uico ka thei bal lo. Ka fanu nih ka pa ka zoh te. Simbujar registration ah va kal law hmu lai ka ti. Ah samo ka ti ka va kal. Ka hmu taktak. Hi uico neitu pa hi Ueno ti a si. Ueno Japan pa. Anih hi saiphyoji ka tuah vawleicung minthang bik Tokyo University ah saiphyoji pamokha a si. Mah nih cun mah Akito timi phun khat hi a zuat i amah nih cun Hachiko tiah min sak. Cucu uico nih cun inn in railway ah a va thlah i a boss pa kha tlanglawng cit dih rian a ṭuan. Zan le ra ṭin cang lai ti a hngah ṭhan lengmang. A hngah ṭhan. Boss pa rak ṭin ve ta. Kan ap kham thla ta hmanh. Next. Okay. Cu tikah uico hna cu lo hnga te ka ka phan a zawmi an tam kho ning a a thina kum khat kum song kua tling cang ma to an zo ke mai ka thi ve lai kum kham han ka thlan zong ham o khua kru te cang kum kham ka thlan ka zo lai lo A chu chu ka thim nan na lawm ngai te lai. Nan lawm ngai te lai. Vawlei cung phung si phung si phung si. Tuma nih zia pesen la cang pesen lak nan ka du ter tuk le ka thei ko. Thinlung mu tu Pathian si. Thlarau fa ka si a thanang cu ka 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 the chung cang. Cuticun mah ahcun a boss pa Haisaburi Ueno timi a va thla tawn. Zanlei ah a tin cang lai ti a hngah ṭhan lengmang, a ra ṭin lengmang. Ruah lo pi in ni khat cu a boss pa kha heart attack in siang na thi ai. Siang a thi i sizung an kalpi colh i khaka thei ti lo i hi Hachiko nih hin a hngah peng ko. A ra cang a hngah peng ko, a hngah peng ko. Kum khat ni khat hngah a ra ti lo. Thla khat hngah a ra ti lo. Kum khat hngah a ra ti lo. A hngah peng ko, hngah peng ko. Kum kua hngah. Kum kua chung Shibuya bus station ah hin a hngah. Cuticun ka va zawt tikah kanmah ṭhiuṭhiu cu an tan sin ka thei lo cu tan si lo pi khin ka va kal cu ka hruh khawh ning cu a ze maw hru hi ka ti Japan pawl si kan nei kho nei kho ning hi Pathian ṭha tuk ka ti. Sikan ne lami po America kan chei ti. Ma zong he Pathian ṭha nak si ka ti ve ko. Japan pawl sikan ne ning ko he pa nih rawl ei rawl rak ka chap u ti rawl ka chap du chap kho salon ti ko. A kharuah har cang. Keimah ka phaisa si zeidah ka sap kho lo ti ko. Ah ka chap kho lai lo. Zeidah ka sap kho lo na paw khim lai an ti. Ah ka lau cang ke. Zia paw khim na te ka nei cu ka ti. Ko nan boss ka tong ka du ka ti. An boss ka tong. Zero dah roi ma te te nan kan pek i. Ko he pa nih a khim lo ei du ri nan pek du lo ka ti. Ka chap sia cun a pawkhim lai ka ti ko. Pawkhim cu kan cu ka ti than. No. Pawkhim in roi phung silo ti. Aze. Laimi nih pawkhim ta ro ka ka ruat te khin mo. Ma ca pe ka chan atu i. Ma te kan zo hi timi kha aka aka fim te than le. Pe mu rol ne tikah khin ka khim dengmang cang tong nei lai ka ti. Khim te phung salo ka ti ko. Aze Laimi nih kan paw por por lo ti. Kan ei mi hi kan hru kho ning kanmah kanmah te hana kan pe kho ning hi. Zaangfahnak te tu chun chun te pukhim in ruah ve ti hlah si. Ka khim dengmang cang te ngol ing si. Mu ka khim dengmang cang te ni se mu. Ma te cu uico sin uico sin fimnak hum si hoi ai. Cu ca le nau hna koi pa cu ro caan sam du ti lo i cucun kan per he kan tlung ko. Ka chim mi si ti ahcun mah uico hi kum kua chung bak hngah ko boss pa kha. Kanmah Laimi ka zoh tikah kan hmuh ka ahcun kan i daw. Kum khat um sualnak kan i kawl. Kum thum um sualnak kan kawl lengmang i sualnak kawlnak hin ka chan hi a dih ko a dih ko lawm hem aw ti khi zumtlak sal ka si kho lo ning hi. Tute cun kum kua chung a boss pa a ra lai ti a hana a thi ve. Uico te kha please. A thi beh. Cuticun mah a thihnak hmun ahcun zotu khit khan tuah piak i vawlei cung ram tampi kha zotu an ra ko ka khuaruahhar. Mah tluk phaisa din an ra. Pakhat pa cu check ko check ko check ko sove ka se ka ti. Anu va in mah zo kan dan ti. Pakhat na cu Venezuela ram an si mah cu ka dan ti. Pakhat ta Peru ka se nga ti. Ah ka fimnak um kho lo ning ka ka the bal lo zo. San ke ta le san ke tlai lo kho ning hi. A fim nga khin ke ruah ve cho ke ru kho ke ru kho ning mu. Cuticun mah ka cun kum kua chung bak a boss bak hngak i thi ve. A hmul kha an lak ṭhan i National Science Museum ah tu ten chiah a hmul hi. Philhlonak an tuahpiakmi hi minung a thong ton ti an zoh. Eh, uico hong pe ka tlu lo hi te. Uico nih a ngeitu pa ca zum awk tla um khawh ning. Kei te Khrih ca zum awk ka tlak maw? Khrih ca zumh awk ka tlak maw? Thiang Thlarau ca zumh awk ka tlak maw? Thlacamnak ka zumh awk ka tlak maw? Ka member ca zumh awk ka tlak maw? Tiah tampi kal cang. Thlarau ṭhawnnak hi unau hna sung a chin ka chuakmi si. Khrih caah zeitluk na zumh awk ka tlak. Zeidah ka chambau, zeidah ka palh. Ka nupi le ka fa caah zumh awk ka tlak maw? Ka miphun caah zumh awk ka tlak maw? Uico hmang ka tlok maw? Khua ka ruat. Baba rian ka te zumh awk ka tlak maw? Thlacamnak in zumh awk ka tlak maw? Tampi bia ka ruat te. Kan hmumi le ka tonmi paohpaoh hi thlarau hmuh ahcun fim chung tuan si dih. Thlarau thazaang si dih ko hal hu le nau hna. Nun so nih kan anung so nih kan si kho lo ee. Kan kan lak kip ah khuaruat hmang usih. Zeidah ka ton lai timi khuaruat usih. Cuticun Khrihfabu hna zong kan pa caan hai te nan ca zum kan tlak maw? Nanmah te pata ca zum nan tlak ve maw? Biahalnak lawng te ka theng chuak. Chuak. Hi chi a thihnak caan ṭialmi please caan ṭialmi cu hi chi na kan kaltaknak hi kum khat a tling cang lai ee ti caan ṭial. Kum khat tling cang lai ee an ti. Nisun ning nih hin kan nunnak kha tu te a hriat peng te an ṭial. Na sining nih zumaw tlak zumaw na tlak nih hin minung vialte kan nunnak na kan hriah peng en ti. Kan nunnak nih hin a hriah ve hnga aw ti khua ka ruat chung. Ka thi tikah hin aho sanga pa nih bia chimmi timi hi zeidah an i cinken hnga aw ti khua ka ruat te. Vawlei cungah hin cawning a tam tuk mi u nau hna. Cuticun hi chi cu tuchun ni thong thong in an zai. Hika tiah mah cu thu tong nih hika Bawipa ra tong. Japan ram cu nan theih bantukin minung tam tuk hna kaw vawlei tang khin mi an tam deuh. Hika vawlei cung cun mi hi an tlawm deuh ko. Vawlei tang lawng te khua an sa. Vawlei tang ah dawr an tuah, vawlei tang ah an um dih i cute cu area mah ko si lai an lak piak i mah caah cun milem cu an chiah piak i um cang. Biathlam ngan pahnih hme pahra thi tiang ka cungah zumtlak te um ko u nunnak cun an hmuh lai zeibantuk thil kan ton zongah Khrih caah zumh awk tlak thlarau caah zumh awk tlak nunnak caah zumh awk tlak vawlei cung nunman a ngeimi hi zumtlak sau ṭhan si ko. Ka dawtmi Khrihfabu hna, pa ṭa caah zumh awk tlak usih. Mipi caah zumh awk tlak usih. Khrihfabu caah zumh awk tlak usih. Kan nunnak hi zumh awk tlak nunnak in ram ka si kho nakhnga thi tiang ka cungah zumhtlak te um ko cu nan chin nan hmu lai ti bantukin Hachi cu thin kum zakhat sa cang. Vawlei cung minung vialte nan hlam zirong ah a bawipa ca zumtla te thi. Nang le keimah zong Khrih caah, thlarau caah, Khrihfabu caah zumtlak sal si dingah Khrih min in kan nawl hna. Bawipa bochanmi cu thlarau thazaang an la tawn. Tukforh thlichia tilet cu an thazaang langhnak a si. Thazaang thar kha an chuah i a sang chin ah an zuang. Vansang a mupi bangin an zuang, an zuang. Kan thinlung le kan ruahnak, kan zumhnak le kan nunning, a sang chin ah ṭhial zuam cio hna u sih. Laimi phun vialte hna nih hmailei kan nunnak ding le kan thlarau caah a sang chin ah pan in, pan in. Khuaza rak kan herh ve cang, nunzia thiam kan herh tuk cang. Hmailei thil bangin kan nun thlen kan herh. Bawipa a bochanmi cu thlarau thazaang an la tawn. Tukforh thlichia tilet cu an thazaang langhnak a si. Thazaang thar kha an chuah i a sang chin ah an zuang. Vansang a mupi bangin an zuang, an zuang. Kan thinlung le kan ruahnak, kan zumhnak le kan nunning, a sang chin ah ṭhial zuam cio hna u sih. Kan fim kan thiamnak hna zong a sang chin ah ṭhial u sih. Kan dirhmun niam ruangah kan lungdong hlah seh. Bawipa sin thlaza cam in a sang chin ah pal u sih. Bawi Khrih thawngin teinak cu kan hmu lai. Bawipa a bochanmi cu thlarau thazaang an la tawn. Tukforh thlichia tilet cu an thazaang langhnak a si. Thazaang thar kha an chuah i a sang chin ah an zuang. Vansang a mupi bangin an zuang, an zuang. Kan thinlung le kan. Kan zatepi in dir hna u sih. Tuzing Cathiang kan rel dingmi cu Hebru a ngan 11 pakul in 40 tiang a si lai. Kan hmuh ahcun kan zatepi in rel hna u sih. Jakob le Esau cu hmailei ah thluachuahnak nan hmu lai tiah Isak nih cu nakin bia a chimh hna. Josef fa kha an dihlak in Jakob nih a thi lai tiah zumhnak in thluachuahnak a pek hna. Pathian kha aa hngalh i Pathian kha a biak. Josef nih khan a thih lai ah Israel mi cu Izipt ram in an chuak te lai tiah zumhnak in a chim. Cun a pum kha zeitindah an tuah awk a si lai tiah bia a chiahtertu zong kha zumhnak ṭhiamṭhiam a si. Moses kha a chuah hnu thla thum tiang a nu le a pa nih an thuh i cu a thuhtertu hna cu zumhnak a si. Thluachuah thiam ngai a si kha an hmuh i siangpahrang nawlbia kalh kha an ṭih lo. Cun Moses kha a hung upat tikah Faro fanu i fapa siter lotu ah zumhnak a si. Sualnak chungin caan tawite chung i nuamhnak nih Pathian mi hna sin sifah in kha aa thim deuh. Messiah ruang i nihsawhnak inn cu Izipt ram chawva. kan Pathian nih thluachuahnak kan pek. Thla kan cam hna lai. Pathian kannih vialte kan Pa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Nihin hi nangmah nih na kan serpiakmi ni sunglawi si. Hi ni ah hin na fanu na fapa hi vialte nih nangmah thangṭhat awk le biak awkah hika na biakinn thianghlim chungah kan rak chuak i a sunglawi tukmi caan ṭha caan rem na kan pek i Bawipa nihin atu caan tiang nangmah kan in thangṭhatnak ah nang kan sinah na um na kan telpi biaṭha hla ṭha in kan sinah nai phuang ti fiang tein kan zumh caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian Khualtlawngmi nih kan khualtlawnnak hmun in him tein hika hmun na kan phakter. Bawipa cu lawng si loin kan rianṭuannak cio ah company ah kan um kan kalnak na kan zohkhenh. Bawipa kan Pathian innchung khurkhar kan herh. Dawr kan vahnak ah siseh, khuachung kan i chawhnak, sianginn kan kainak, zeizong vialte hi Bawipa nangmah nih na kan ven i himdam tein na kan zohkhenh i atu bantukin himdam tein nangmah thangṭhatnak ni sunglawi zong kan phak hi nangmah vel thawng lawnglawng a si. Kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Zarhkar khat chungah hin kan tuah sualmi thil tampi an um, kan chim sualmi thil tampi an um, kan ruah sualmi thil tampi an um cio ko. Ngaithiam zungzaltu Bawipa kan Pathian rak kan ngaithiam law rak kan zaangfah ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kannih sinah hin a rak ra kho lomi pumsa in a dam lomi an um. Cu hna vialte caah thla kan cam. Bawipa nangmah nih va leng kai hna. Damtertu Bawipa na sinak kha an cungah langhter law nangmah nih mi na damter tikah hin a herhmi thilri phunphun kha na sermi thil kha thlua na chuah i an dam bantukin silai an dinnak ah siseh Thli an dawpmi tiangin ti an dinmi tiangin nangmah nih hmual ngeihter law damnak tlamtling zaangfah hna in kannih sinah nangmah thangṭhatnak hmun ah kan hmuh hna i anmah hmurka le an nunnak hmang in damtertu Pathian na sinak le dawtnak Pathian na sinak kan hmuh khawhnak lai na fale cungah thil lianngan tuah hram ko tiah zaangfah kan in nawl. Bawipa kan Pathian vawlei sual ṭhawnnak le Satan hlenthawinak ruangah Bawipa kan Pathian thlarau lei in a dam lomi tampi zong kan um ko lai. Cu hna zong cu Bawipa kan Pathian nihin ni ah hin biakinn phan kho loin vawlei pumsa nuamhnak le taksa duhnak ah khuasami zong an um ko lai. Bawipa pumsa minung kan si caah hin kan thabat ruangah maw kan huam lo kan thathut ruangah maw a phunphun ruangah hika hmun phan kho loin Satan nih kan mit a phalh i kan lungthin mit a cawtter i cuticun nangmah dawtnak hngal loin nangmah thangṭhat zeidah si ti zong hngal lo na biakinn thianghlim chung kal zong hi a nuam in thei ti lo i a ummi a tlaumi minung tampi zong kan um ko. Bawipa nang nih kan zaangfah ko. Maw Bawipa kan Pathian hika hmun ten thla kan cam. Nangmah nih hin na kawh duh hna in hman na duh tikah Saul cu Damaskas lei ah mithah lainawn a kal lio ah khan ceu in nangmah nih na tlaih i cuticun nangmah thawngṭha chimtu ai cang ko. Kan tlaunak hmun ah hin a kan khal zungzal a kan zul i cuticun na dawtnak hngalhter i nangmah sinah hruai hmangtu Bawipa kan Pathian nangmah lawnglawng kan in bochan ko. Kan u kan nau a tlaumi le nangmah an philhmi an um sual ahcun zaangfah hna law Bawipa kan Pathian nangmah an in fuh khawhnak lai le nangmah an in ton i nangmah dawtnak chungah an ṭhutdir khawhnak lai hika hmun tein thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian kan i lawm. Nihin ni ah hin Khrihfabu chungah board ministry phunphun in na rian ṭuan kho ding in ṭuanvo na kan pek cio. Kan tlin caah a si lo, kan tlak caah a si lo. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna tiah na ti bantukin nangmah nih kan tlin tlak lo bu in na kan thimmi kan si. Cucaah cun Bawipa kan Pathian kanmah le na kan khinhmi rian cio ah hin minung caah si loin Bawipa caah kan ṭuan timi thinlung put he hin lungthin dih umnak in a ṭuan i nangmah hmaizoh tein kar a hlangmi kan si khawhnak lai. Kan ṭuan man hi minung nih pek si loin Bawipa nih a kan pek ti zong kan pemh khawhnak lai. A caan caan ahcun kan ṭuanmi mi nih an kan hngalhpiak lo caan ah kan ngaih a chia tawn i kan nuar tawn i kan tha a chia tawn. Khikhi minung kan sinak a si. Bawipa kan zaangfah kan ngaithiam law nangmah nih laksawng na kan pekmi cu mi nih an kan pekmi nakin a let in a lianhngannak kha kan hngalhter in nangmah rian ah hin rian ṭha deuh um lo, rian nauta deuh um lo, rian ngan deuh um lo ti zong hi kan theihter law zei thil kan tuahmi paoh hi nangmah sunparnak ca si zia hi na kan hngalhternak chungin nangmah rian ah hin ai pumpe chin lengmang mi zumtu pakhat cio kan si khawhnak lai kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nihin chun ah hin kan thilrit hi ai dang cio ko lai. Cu vialte zong na kan hngalhpiak dih. Hika hmun ah kan ra i na thawngṭha kan theihmi nih hin kan thilrit zanter sehlaw, kan hawikomhnak nih kan thilrit zanter sehlaw, Bawipa kan Pathian nangmah kan in thangṭhatnak nih hin kan thilrit zanter sehlaw, Bawipa nangmah lei ah naih chin naih chin naih chin in kar kan hlan i nangmah he hawikomhnak ngeih hi a nuam bik in kan theih i nangmah thangṭhat hi a nuam bik ah kan theih i nangmah ca pekchanh nun ngeih zong hi a nuam in kan theih i Salm hlaphuahtu nih Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si a nawl ngaimi cu mi lunglawm an si timi bia hna khi kanmah nunnak ah hin teh khawh a si ve nak dingah kan zaangfah law kan bawm ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, vawleipi hi thawngpang kan ngaih tikah a chia chin lengmang i ṭihnung tuksapur dirhmun ah kan dir cang. Kan caan hi caan chia ngaingai si ko ti hi aho paoh nih hin kan hngalhmi si. Caan rel zia, nikhua rel zia, khuacaan rel zia kan thiamter. Hi bantuk lio caan ah zeitindah lungput kan ngeih awk si ti zong hi kan fianter law kan pemhter. Bawipa kan Pathian zeitindah ralrin ding kan ngeih ti zong hi kan theihter law Bawipa vawlei ah hin hnangamnak um lo caah Bawipa sin lawnglawng ah hnangamnak um ti zong hi na kan hngalhter caah caan chia hi nangmah he kan i naihnak le nangmah sinah thazaang kan laknak le kan ṭhawnnak tu ah hin a can khawhnak ding ah hi thawngchia le caan chia kan hmuh kan theihmi vialte hi nangmah he kan i komhnak le kan i hawikomhnak thla kan cam deuhnak na bia ah thuk deuh in kan pilnak le nangmah rian ah thuk deuh in kar kan hlannak tu ah a can khawhnak lai kan dihlak hi thlarau mit kan auter law kan thinlung mit ceuter law cuticun Bawipa nangmah nih ṭhachin lengmang ah lam kan hruai ko sawh ti zong hi na sinah thla kan cam. Kan ram lei ah buaibainak, i thahnak, thisen luannak, i ziar ngeihnak, i nahchuahnak, phuhlamnak a phunphun um na duhmi cu an si hrimhrim lo Bawipa kan Pathian. Zeitindah khi dirhmun chung khin kan luat lai ti hi zeihmanh a phi kan hmu lo. Nangmah lawnglawng ah a phi um dih. Rau lo te ah kan ram ah thlennak, Bawipa kan Pathian luatnak, daihnak, remnak um khawhnak dingah nangmah tu kan in cuanh i nangmah nih zeidah na tuah lai ti lawnglawng kan hngak. Misual mi hna kan thlacamnak kan ngaihpiak law kan ram ah daihnak leng cang ko seh tiah thla kan cam. Bawipa kan i lawm tuk. Atu in na tang rihmi kan caan chungah lam kan hruai rih law zanlei caan zong ah hin Bawipa chat council meeting zong kan tuah lai. Nang nih kan umpi rih ko, nang nih kan telpi ko, kan dihlak lam na kan hruai i hika hmun ah himdam lunglawm tein kan i hmuh tawn bantukin kan kir tik zongah kan umnak ciocio kan zohkhenh law lunglawm te le dam tein hmaizarh lawng si loin a zungzal in nangmah thangṭhatnak hmun ah pumkhat kan sinak cungah unau kan sinak le nangmah ah Bawipa innchungkhar pakhat kan sinak ah hin nuam tein kar kan hlan khawh zungzal nak lai kan zaangfah law lam kan hruai zungzal ko tiin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Siatun zapi kan dir hna lai. Vancung khua chungah kan hawile hla an sa. A kan khamhbawi a min kha an thangṭhat cio. Vawleicung sifah retheihnak an philh. cang. Mi thiang mi nih lunglawmhnak hla thar an sa. Bawipa thangṭhat u, Kalvari tlang a thimi kha. Bawipa thangṭhat u, thihnak a tei a nung ṭhan cang. A zaangfahnak thangṭhat awk hna a tling ko. A zummi caah ṭha chin ngan bik a si. Kan Bawipa thihnak le thawhṭhannak thawngin Pathian sinah zungzal in kan um lai. Bawipa thangṭhat u, Kalvari tlang a thimi kha. Bawipa thangṭhat u, thihnak a tei a nung ṭhan cang. Nihin ah thi in a ṭawl lomi vialte, ahohmanh khi hla thar an sa kho lai lo. Nan sualmi ngaihthiam awkah a kan zaangfah, lawmhnak he a zungzal in hla kan sa lai. Bawipa thangṭhat u, Kalvari tlang a thimi kha. Bawipa thangṭhat u, thihnak a tei a nung ṭhan cang. Kan Pa Pathian a kan dawtnak A Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdainak cu tuchun a tlang thlarau nih kan dihlak cungah hin atu le zungzal tiang hmun cam cing ko seh. Chun ṭha u law.